Hanna ceoltarí ón cheol tradiisiúnta agus a chuúla ceol na holtaise le chéile ná nad alíne na srúchla ar an ómí ar na moileamh. Ba é seo an chéadúr gur acriú a léhéid de ócad sáile, bhí scach chóirle ceantar na chomaí. Bíonn seansa go bheith plé leis na daoine ón tradiisiún de chuid an Ulster Scots, agus tháinig mé le chéile le Gordon Spears le déanaí chun plé dheanú ar a bhéid gur bhéidir len a dheanú agus muid ag óbhhaid lena chéile agus thachraid an ceol chum seo chuir le chéile. Bíonn daoine ag cantar spirid na níl agus siad an ghfuil spirid na níl go mór le cloisteáil sa ceol géalach agus i gceol na Halaban agus chuimiid an darú an nacht. Agus cé go raibh mar a dúirt mé fásta sí lim chud mhór difriachtaí idir an dách sin ar ceol. Tá an spirid céine ag gol ag rí fríd an dá cinneal ceol go maiid. Is minic bhhaim an ceol tradiisiún na Gaelach ach ní bhhaim an ceol tradiisiún de Ulster Scots mar raibh cábhar fecin na bannaí ar na stráte agus bhí mar sin hart fan miúil agus bhíon tairí ar a bhín si Janú Marshall agus dí mar sin agus bín sin samúil agus is minic bhhaim go raibh na dromannaí go háirithe agus bhí an samam agam an nacht is na dromaithe an námbegdrom bhfuil mar sin leis chéin agus fásta na trí dromad ó rága rinda chéile. Hí mar gur se sin aonta mai. Ar cháil tú mór de sin riomhrufa? Níor thuúla. Beidir go thuúla mé ar an dara lá déag agus rud mar sin ag rudaí mar seo níor thuúla. Agus ar bhain tú soltas? Bhain mé soltas cinnte. The combination of cultures is really good to see, you know what I mean? And there's some amazing musicians there tonight as well. So it was great to be a part of it. It was an honour. It's both ultimately folk music, you know what I mean? So we're big fans of both, and we play both in the band as well. Bhí níos móna céad daine so tá man sásta go leor lei sin a rith na seachna, bhín sásta chomhhebrú a dhéanana a rith leis an phobal sin agus tá sé an go dartha sé a dhéanana sé dachar bíd don chultúr don na mín chultúr atá i gcónaí ag snáb an éasa ar bhealach leis an mór chultúr.